Yn y lle cynta, wrth gwrs, doedd dim hôl gwyddoniaeth ar y maes o'r Eisteddfod yn ôl dechrau 60 a hyn o'r niwedd 60. Yn 1967, yn fras, mi sefydlwyd Cymdeithas Wyddonol Gynta yn Aberystwyth, ac gan dri ohono ni, ac ffrwyth honna mewn ffordd oedd penderfynu y byddai'n beth da cael arddangosfa wyddonol ar y faes o'r Eisteddfod. A mi ddigwyddodd hynny am y tro cynta yn 1971. Ac felly wnaethon ni logi uned yn Steddfod y Mangor, oedd hi. Unedau, un o unedau masnachol. Ac oedd hi'n uned dwbl, os dwi'n cofio iawn. Ac i greu arddangosfa. A peth syml oedd penderfynu ar wneud hynny. Fel wnaethon ni ffeindio allan, oedd llenwi'r babell yn fater arall. Mi o'na rhyw 3 neu 4 o bobl yn arddangos i gwaith yna, neu arddangos offer yna, a mi dos i fyny o'r de yma gyda pwmp gwactod i ddangos gwahanol briodolfeddau gwactod, ac oedd gen i diw gwydr mawr, ac oedd ni'n gallu gollwn plien yn hop y tiw gwydr, ac oedd pobl yn sylwi bod y blien yna'n disgyn mor gyflym a lwmpin o blwm. Rhwng pawb, mi gyrthon ni lot o stwff at ei gilydd. Roeddwn ni yn brysur drwy'r dydd ac newedig y plant wrth gwrs wrth i bodda. A fel maen nhw heddiw yn yr arddangosfa sydd hyd heddiw, mae'r lle'n llawn o blant a bobl ifanc. Mae rhaid mi ddweud na atgofion plentyn sydd gynnau, a hynny'n blentyn reit ifanc, felly nid atgofion gwyddonydd ydy y rhai sydd gynnau i. Ond o'n i'n digwydd bod yna yn y cefndir, achos oedd yn had yn ran o'r criw, yn had Dafydd Kirkman, yn ran o'r criw oedd yn paratoi ar gyfer hyn. Erbyn hyn, mae yna lot o bwyslais yn cael ei roi ar gyflwyno gwyddoniaeth i'r cyhoedd yn gyffredinol, neu i blant a phobl ifanc. Ond y realiti ydy, mae'r Steddfod wedi bod yn gwneud hyn ers degawdau, felly yn arwen y ffordd ar gyflwyno gwyddoniaeth i'r cyhoedd ac i'r ieuenctid. I mi fel plentyn, neu ni fel plentyn criw o blant, byddwn ni'n cofio'r hwyl oedden ni'n gael yn ystod wythnos o'r Eisteddfod yn gwasgu botymau neu yn cysylltu gwifrau er mwyn gweld golau yn dod ymlaen neu er mwyn clywed ambell i sŵn yn cael ei greu. Oedd na beiriant i drio cyfru faint o bobl oedd yn cerdded i mewn i'r babell, ond wrth gwrs wedyn i blant i sylweddoli beth oedd yn digwydd, oedd hi'n hwyl cerdded nôl o flaen hwn, fel dwi'n siŵr bod ni wedi ychwanegu cryn dipyn at y niferoedd. Oedd y syniad o'r wasgu botymau neu golu o lampau a pethau felly, ydy i ni rŵan mae o'n swnio braidd yn hen ffasiwn ac yn gyntefig, a mae'n siŵr i fod o'r un ystyr. Ond wedyn, os rownwn ni gyd-destun, oedd hwn yn amser cyn bod gynnwn ni gyfrifiaduron yn y tŷ, yn yr ysgol, cyn bod yna ffonau symudol a chyn bod yna we. Felly ni oedd o roi cyfle gwych i fod yn weithio efo offer er mwyn cael dipyn o hwyl a sbrin. Mi ddatblygodd yr arddangosfa mewn i'r 2 blynedd, mi gymodd y Steddfod Genedlaethol yr arddangosfa trosodd, ac ymuno fo hefo gweithgaredd ysgrifenedig oedd yn mynd ymlaen cyn hynny. A mi gafwyd i sbwyllgor gan yr Steddfod i ymwneud â gwyddoniaeth, a mi oedd hwnnw'n hwb mawr wrth gwrs. Fel nifer o rei eraill, fe si'n wedyn ar banel canolog yr Steddfod yn ymwneud â gwyddoniaeth, ac am nifer o flynyddoedd, ac yn ystod yr amser hynny a chynt, o'n i'n beirniadu cystadleuaeth oedd yn digwydd amser hynny, cystadleuaeth wili-weli i oedolion, ac o'na hwyl enfawr i gael hefo cystadleuaeth honno. Ar y teledu bryd ni, oedd The Great Egg Race yn boblogaidd iawn. A mi benderfynodd, dwi'n credu mae yn yfell Alwyn Owen sy'n fangor benderfynodd ar hyn, fod o'n syniad da. A benderfynodd, reit, nawn ni gael cystadleuaeth fel hyn ar faes yr Eisteddfod a cael tîma ac yn y blaen. A wedyn mi bydyddiwyd hwnnw yn cystadleuaeth cael wili-weli.
Ond fe oedd hwnnw'n broblogaidd iawn, ac oedd na ddegau, os nad ganodd y bobl rownd y Babell, newedig o rownd derfynol, diwedd yr wythnos, oedd hwnnw bob amser yn llawn. Gwaith y beirniaid, falle, oedd y peth anodda, achos oedd rhaid i ni osod tasgau. Ac oedd rhaid i'r tasgau yma fod yn ddiddorol i'r cychoedd. Mi oedd rhaid bod na ryw felfen o wyddoniaeth neu dechnoleg yn nhw. Ac oedd rhaid i ni fod yn ymwybodol bydda y tîma yn gallu cyflawni y tasgau o fewn tair awr. Dyna'r amser o gan nhw. Ac oedd rhaid i ni ofalu wrth gwrs bod yr offer fyddai angen gan nhw heb gostio gormod o arian i'r Steddfod. Ac wrth gwrs oedd ni'n cael wydiferwi. Oedd y tîma'n cael wydiferwi ar gyfer y cynllunio a'r adeiladu, ond ar gyfer yr praf oedd nhw'n cael wy heb ei ferwi. Ac oedd na'n pallu wy wedi'n balu. Ydy llanest. Mi ges i fy'n perswadio wedyn i fynd yn drefnydd gwyddoniaeth a thechnoleg i'r Steddfod ac i ddatblygu y farddangosfa yn fawr. Achos hyd hynny, gwirfoddolwyr oedd wedi bod yn gofalu am yr arddangosfa. Alwyn Owens wedi bod yn un ohonyn nhw un pwysig iawn. Ac wedyn, o'n i'n dechrau, y Steddfod gyntaf i mi wneud o Steddfod Tyddewi yn 2002. Ond o'n i ddim wedi cael lot fawr amser i baratoi ar gyfer hwnna. O'n i eisiau cael rhywbeth arbennig, rhywbeth gyda beth o'n i'n iawn, ffactor wow. Fel bod pobl yn mynd i fewn i'r arddangosfa neu'r maes gwyddonol yn gallu dweud, wel, dwi wedi gweld rhywbeth arbennig. Ac ar hynny'n meddwl bod o'n arbennig o ran i wyddoniaeth neu dechnoleg, ond hefyd yn arbennig o ran i faint. Yn ydi, dim beth o'r bach, ond eisiau pethau mawr i bobl edrych arnyn nhw o bell. Ac Steddfod Maldwyn yn 2002, beth nes i'n fano oedd cael model enfawr o'r cysawd yr hael yn troi yn nenfod y Babell wyddonol. Oedd cylch mewnol yn mynd o gwmpas yr hael mewn rhyw 20 eiliad neu lai, a mi oedd un allanol yn cymryd trwy dydd i fynd o gwmpas yr hael. Felly, oedd bob cylch yn troi, felly oedd pawb yn gallu gweld y blaned yn troi o gwmpas yr hael yn fras, yn debyg i beth sydd yn digwydd yn iawn. Mae yna un hanesyn diddorol mewn cyswllt â yr Eisteddfod Genedlaethol am y gofod neu amseryddiaeth. A tua canrif yn ôl, mi gyhoeddwyd llyfr Seryddiaeth a Seryddwyr gan y parchedig Silas Evans. Ond yn ôl yr hanes, gwaith oedd hwn oedd wedi cael ei gyflwyno i gystadleuaeth yn yr Eisteddfod Genedlaethol. Nath o ddim ennill gwobr, doedd am yn cweit yn ffitio mewn i fanylion yr hyn oedd angen yn yr gystadleuaeth. Ond mi gafodd ei gymeradwyo a mi gyhoeddwyd y llyfr ychydig yn ddiweddarach. A'r hyn sy'n ddiddorol iawn yna ydy bod yn yr hagair, mae yna dri pwynt mae'r awdur yn ei wneud, a mae un yn benodol yn dweud y byddai fo yn teimlo'n fuddiol i'r Eisteddfod roi rhyw gymaint o le i seryddiaeth yn ei rhaglen. A mae'r rhaid i ddweud mae braf ganrif yn ddiweddarach gweld fod hyn wedi digwydd lle'r seryddiaeth a hefyd lle'r gwyddoniaeth yn gyffredinol. A'n gobeith ni ydy pan fydd yr Eisteddfod yn Heredigion, y gallwn ni roi chydig o sylw i fforio'r gofod yn fannu mewn prosiect sydd mewn cydweithrediad ac yn cael ei ariannu gan y Gymdeithas Seryddol Frenhinol. A mi fyddwn ni'n gobeithio fod y Silas Evans wrth i fod. Un o'r unigolion pwysig yn ystod y cyfnod o 2000 mlaen oedd John S. Davies, Abertawe, ac mi fydd o'n gadeirydd y panel cenedlaethol am nifer o flynyddoedd, ac oedd o'n wastad yn dod ar ddangosfa efo fo i'r Steddfod yn diddorol iawn yn ymwneud â chemeg. O'n i'n ffond iawn iawn o John S. Mae gen i gof o fynd i'r Steddfod bob blwyddyn yn y garafan
a wedyn mynd i'r babell wyddonol i gymryd rhan yn pethau, i ffindio dad. Os oedd eisiau ffindio dad, o'n i'n gwybod lle i fynd. Oedd e jyst yn rhan o'n bywydau ni o'r dechrau. Rwy'n cofio'r cystadlaethau fel cael Wil Iweli oedd yn mynd ymlaen yn y babell wyddonol. A hyd yn oed pan oedd plant yn hunan gyda fi, oedd mynd i'r babell wyddonol er mwyn iddyn nhw gael go ar y diggers tu fas a mynd mewn i weld beth o'n nhw'n gallu cymryd rhan ynddo, yn rhan bwysig iawn o'n gwyliau ni hefyd. Wel, mae'r byd wedi newid, a mae'n bwysig iawn iawn bod yr Eisteddfod fel pob sefydliad arall yn newid gyda'r oes. Mae'r babell wyddonol wedi helpu'n fawr i wneud y Eisteddfod newid, ddod ymlaen hefo'r oes fel mae hi ar hyn o bryd. Mae hi hefyd wedi rhoi mwynhad enfawr i lu mawr o bobl sydd wedi bod yn ymwneud â hi, yn arbennig plant a phobl ifanc, ond mi o'n i o'r dechrau isio gofalu bod ni yn rhoi mwynhad i blant, pobl ifanc a goedolion. A dwi'n credu bod y babell wyddonol wedi llwyddo yn enfawr. Mae yna bobl wedi mynd i'r Eisteddfod yn un swydd gwaith i fynd i'r babell wyddonol. Dwi'n sicr o hynny. Wel, mae wedi mynd, mae wedi esblygu yn yr afol. Mae wedi dod yn rhan o batrwm, ac mae cystadlaethau gwyddonol, mae yna bwyllgor gwyddonol bob blwyddyn o'n yn pennu cystadlaethau ac yn y blaen. Ac mae'n rhan o'r sefydliad yr Eisteddfod fel yma. Dwi'm yn credu gawn nhw warad yna ni bellach.